Mari sipindo man Tuhan, gegeh ope denga sibenaken PJJ-nta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, benaken kami kentisik nari PJJ kami, Tuhan. TemaninduKa kami, berekenndu kami kepentaren lako ngangkai kerna katandu. Ngerana Kam kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Imamat, bindu 1, ayat 1 seh 3. Bagenda kata Dibata, persembahen tutungen. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen banci persembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Salom, mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta banci denga kita jumpa i bas PJJ-nta sekali enda, emkap i bas PJJ tanggal 17 seh 23 Mei 2020. Tema si seh man banta kerina kekelengen Tuhan, arus mpersembahken si mejilena. Tentuna i bas padan si ndekah ndai si enggo orati kita i bas Kitab Imamat, i jenda si jadi dasar i bas bangsa Israel nehken persembahen man Tuhan, emkap erkiteken keleng ate Dibata ras Ia si mada pertibi ras si nggeluh i je. Jadi enda dasar kalak Israel nehken persembahenna man Dibata. Jadi banci sinin kari palasna i bas 1 Kronika 29 ayat 11 seh 14, Masmur 24 ayat 1, bage pe Hagai 2 ayat 8 seh 9. E maka i bas bangsa Israel nehken persembahenna man Dibata erkiteken Dibata si mada kerinana, ntah pe ulu si nasa lit, la banci ate-ate, ntah pe mekarus, tapi harus ipersikapken alu mehuli, sikap i bas nehken persembahen e. E maka i bas tujun nehken persembahen man Tuhan pe lit piga-piga tujunna kekelengen Tuhan. Kai saja tujun persembahen e, misalna ngataken bujur, tanda kiniteken man Tuhan, tanda perdamen, bage pe mpelimbarui kinirsadan manusia ras Dibata, pengendesen diri man Dibata, ntah pe mindo pengalemi dosa. Jadi enda kerinana perlu iaturken persembahen enda, seh makana banci bangsa Israel nehken persembahen enda tuhu-tuhu mehuli ras rikutken aturen-aturenna. Jadi aturen-aturenna kekelengen Tuhan enda melala itulisken, isuratken i bas Kitab Imamat enda. E maka sinin ndai bas Imamat 1 ayat 1 seh 2, i je ikataken uga aturen-aturen nehken persembahen man Tuhan. Jadi persembahen e me toto si nilakoken ntah pe iperanken bangsa arah aturen. Banci sibandingken Masmur 116 ayat 17, Hosea 14 ayat 2, Heber 13 ayat 15. Jadi bangsa Israel arah nehken persembahen e, endam tanda kinitekenna si iperankenna i tengah-tengah kegeluhenna man Tuhan. Maka si bengketi persembahen tutungen, si jadi perikop PJJ-nta, persembahen tutungen ertina rubia-rubia si itutung, enda konsep bas kalak Israel nangkih ku datas, ku Dibata. E maka itutung seh keri ncidahken penyerahen bangsa alu total man Dibata. I bas nehken persembahen e, la banci mekarus, lit aturen-aturen ntah pe syarat ia si arus ipenuhi. I bas bahan PJJ-nta enda ituriken kerna jenis rubia-rubiana, emkap lembu, biri-biri, ntah pe kambing, i bas ayat 2. Cara ras persyaratenna alu mpersembahken jenggi lembu si mejilena kal, ras arus ipersembahken bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan. Enda me tradisi persembahen bangsa Israel i bas padan si ndekah, si cukup iatur alu mehuli ras tuhu-tuhu ncidahken kehamaten man Tuhan. Tentuna rikutken perdalanen perkembangen gerejanta, maka cara-cara i bas kita erbahan persembahen enggo lit perubahen. I ja gereja genduari lanai ngelakoken persembahen tutungen, tapi erbahan kolekte si pepulung tupung kebaktin. Aminna pe carana berbeda, tapi palas i bas kita nehken persembahen man Dibata la berubah, e me erkiteken keleng ate Dibata ras Ia me si mada kerina si lit i pertibi enda, termasuk si lit bas kita pe. I bas padan si mbaru, persembahen tutungen e enggo isempurnaken i bas Jesus Kristus. Banci sioge Heber 9 ayat 11 seh 12, bage pe Heber 10 ayat 5 seh 10. Jadi, persembahen isempurnaken i bas diri Jesus Kristus. Ia me persembahen si tuhu-tuhu. Erkiteken keleng kal ate Dibata kita manusia si perdosa, maka iendeskenNa AnakNa si Tonggal Jesus Kristus jadi persembahen i kayu persilang guna nebusi kita. E maka sigejapkenlah maka dirinta meherga kal i lebe-lebe Dibata. E maka i bas kita nehken persembahen man Tuhan arus si mejilena, sebab Dibatanta pe si mehergana enggo berekenNa man banta. I bas mereken persembahen, lit piga-piga hal si jadi perenungen man banta. Si pertama, tek kita nandangi perdalanen persembahen i bas gerejanta erkiteken enggo lit aturenna. Jadi, bas kita nehken persembahen man Tuhan, teklah kita maka persembahen enda iidah Tuhan ras ietehNa anak-anakNa tedeh atena nehken persembahen man Tuhan. Terlebih-lebih bas gerejanta pe enggo iaturken kerna perdalanen gerejanta, banci sinin bas Tata Gereja bab 42 pasal 179 seh 186, enda kerna sumber keuangen, baik i bas PJJ, runggun, klasis, bage pe i bas moderamen. E maka Tata Gerejanta bab 42 pasal 187 seh 194 enda ngerana kerna penggunaenna. Kuja saja enda banci igunaken, kai saja ipake i bas gerejanta, arah sumber-sumber keuangen si lit bas gerejanta. E maka Tata Gerejanta bab 42 pasal 179 seh 186 ras Tata Gereja bab 42 pasal 195 enda ngerana kerna pengelolaan keuangen gerejanta. Jadi, si pertama, teklah kita i bas perdalanen persembahen i gerejanta enggo iaturken alu mehuli bas tata gerejanta. E maka si peduaken kekelengen Tuhan, i bas mereken persembahen ilakoken min alu ukur meriah, ola alu terpaksa. Jadi sigejapken uga kelengna ate Tuhan man banta, meriah ukurta, siendesken persembahen e man Tuhan. Jadi persembahenta erkiteken enggo leben sigejapken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Si peteluken, nehken persembahen labo mengenai untung rugi, tapi enggo tanggung jabapta. Jadi, la terjeng untung saja siakap maka sisehken persembahen, adi rugi siakap, mbiar kita nehken persembahen. I bas situasi apai pe, kita e jadi tanggung jabapta nehken persembahen man Tuhan. Labo ngenin mbelin kitikna, tapi uga dirinta nginget uga tanggung jabapta e man Tuhan, sebab enggo leben Ia engkelengi kita. E maka si peempatken kekelengen Tuhan, i bas kita nehken persembahen, berekenlah si mejilena, sebab e tanda kita mehamat man Tuhan. Tentuna bas kegeluhenta, kai pe ateta si mejilena, si mehulina, si nomor sada. E kita saja, sukat-sukat kita manusia. Enda apai ka man Tuhan, kekelengen Tuhan. Dibata si empuna kerinana, Ia si mada, termasuk kita, si tading i bas pertibi e pe, Ia empuna. E maka si mejilenalah si bereken man Dibata tek kita. Tuhan berlipat-lipat ganda berekenNa man banta, anak-anakNa si tek ngendesken dirinta man Tuhan. E maka si pelimaken si terakhir kekelengen Tuhan, palas i bas nehken persembahen e me pengataken bujur man Tuhan, ras nehken persembahen e me pesenangken ukur Tuhan. Jadi enda si jadi palasta i bas nehken persembahen man Tuhan, gelah persembahenta la mekarus, si mejilena si bereken man Dibata. Kata mutiara i bas nutup renungen PJJ-nta enda, ikutip kami, jika kita mau mempersembahkan terlebih-lebih hidup kita, kita akan lebih bahagia lagi setelah itu. Setelah mempersembahkan seutuhnya diri kita kepada Tuhan, mempersembahkan yang lain menjadi lebih mudah. Jadi, adi kita enggo pang mempersembahken dirinta man Tuhan, mempersembahken si debanna, la nari mesera siakap, la nari kita biar-biaren, tapi enggo menukah siakap erkiteken dirinta pe enggo sipersembahken man Tuhan. Shalom, mejuah-juah, Tuhan memberkati. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begiken kami, pengarapen kami kata Dibata mpegegehi kami, lako nehken persembahen kami si mejilena man Tuhan, janah tek kami Dibata masu-masu kiniteken kami si ersembah man baNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin.